aga täna hommikul siin Terevisiooni köögilaua taga sünnivad kuuseehted. No tegelikult jõulukaunistused, mida võib kasutada ka ükskõik kus kohas ja sünnivad nad soolaga tehtud taignas. Tere hommikus, Merilin. Tere. Nii. Selleks, et see taigen kokku segada, on vaja, siin on nüüd tegelikult sool. Tohutus koguses mulle tundub soola või? Jaa, kui tavaliselt nagu tehakse soolatainast niimoodi, et võetakse soola ja jahu ja külma vett, siis teeme natuke teistmoodi, et proovime need soolataina ehte, et hästi valgeks kuivatada. See tähendab, kui ma näitan näiteks seda, siis see võiks olla see hea näide või? Just, seal sellest päris kollast näidet ei olegi, et kes on lastega soolataina mingisuguseid figuure teinud, see teab, et ta kipub küpsema selliseks päris kollaseks, et teeme valget. Teeme valget, valge on hästi ilus. Nii. Ehk, et võtame umbes klaasi soola kogusega, nii et kes tahab väikest kogus, see valib väikse klaasi ja kes tahab suurt kogus, see valib suure klaasi, et nende ainete omavahelised vahekorrad on olulised. Ühesõnaga, üks klaas soola. Üks klaas soola kõlab uhkelt. Tavaliselt kirjutatakse retseptid, et pange soola näiteks näpu otsaga või siis pool teelusiga. Tasub kontrollida, et kodus piisavalt soola olemas on. Siis üks klaas maisitärklist, mis aitab sellel asjal valgeks jääda. Ja umbes pooltest klaasi nii valget jahu kui poest leiab. Nisujahu. Nisujahu, just. Oluline, et nisujahu on, et ei ole. Riisijahu on ka valge, aga ta ei anna venima niimoodi. Oluline on nisujahu. Nii, ja siis umbes kaks klaasi kuuma vett. Kuuma vett. See oled täitsa nagu peaaegu keema lasknud nii kuum vesi või? Mitte keema. 80 graadi. Aga jah, pigem sellist, et näpu enam sees ei hoia ja enam päris ei kee. Ja siis oleks ühte sellest tugevat spaatlit vaja. Ja läbi segada. Just. Tavaliselt, mida sellest soolatainast tehakse? Mingisugused väiksed soolakringleid või? Soolatainast tehakse igasuguseid, hästi palju lasteaedades kasutatakse, sest see on selline odav materjal, voolitakse kõik võimalik asju sellest. Jõuluehteid saab teha, mingisuguseid väikseid figuure saab teha. Tavaliselt... See on nagu plastiliini moodi lõpuks. Just. Tuleb selline päris korralik mass, ta peab suhteliselt tugev olema või? Ta jääb selline... Ma kohe teeme selle valmisversiooni lahti, et ta tahab nõks seista, see tärklise jahu tahab siia sisse tõmmata ja siis ta on nii palju jahtunud, et saab siia kätega kallale minna. Praegu, kui sa selle kõik ära segasid korralikult, siis peaks panema kuskil pooleks tunniks kuni tunniks isegi seisma või ma natuke näitan kaamera poole, mis siin sees on, kaus on alt täitsa soe. Ta jääb selline muretainast pehmem ja pärmitainast tugevam mass. Ja läheb seisma? Ja läheb seisma. Kui kauaks? Umbes pooleks tunniks, siis võiks ta läbi sõtkuda veel natuke puhata lasta ja siis võib rullida. Nii, ma panengi sellel pooleks tunniks seisma siia meie selja taha, aga sul on olemas tainad, mis on tehtud eile. Jah, meil on siin, kuna meil on telemaagiaga tegemist, siis mul on juba tainas valmis. Sul on kaks varianti. Peaks panema need kaks varianti kõrvuti, sest üks on selline kollasem ja teine, võin ma selle välja? Jah, selle võib lahti teha. Võtta siit külest välja ja teine on selline päris valge. Üks on nüüd soolaga ja üks on soodaga hakkis. See on soola ja tärklise jahuga, mis just sai kokku segatud ja siin on sooda ja tärklis. Ilma jahuta. Eks siis seda nimetatakse ka vale portselaniks. Ta on selline valge, ta on natuke kapriisem. Lendas minema ja näpu on natukene teissugune. Kipub kiiremini kuivama, et kui väikeste lastega teha, siis see on pigem nendele inimestele, kes on sellised, tahavad hästi konkreetsed detaili teha, et ta jääb natukene selline... Kes on väga osavad ka. Kes on väga osavad, jah, et väikse lapsega ei tasu. Ma katsun seda tainast. Soolatainas on selline elastsem. Jah, natuke teistmoodi isegi kasutest tundub. Et kui nüüd kasutada kuuma vett külma asemel, siis see soolatainas ka määrib vähem käsi, et tavaliselt inimesed on harjunud, et ta teeb hästi jahuseks, aga see nagu ei käsi jääb suhteliselt puhas. Kui ma näitan korraks seda tulemus, milline tulemus tuleb siis soola ja milline selle soodaga tehtud taignast, on mul õiged esemed käes praegu? Soolatainas ja soodatainas, ehk see valeport selle, näed, see jääb selline sätendav, et see vist kamerasse ei jää, aga... Natuke eledam võiks tunda. Aga selline sätendavam tulemus on, jah. See siis on soodaga tehtud ja see on soolaga tehtud. Nii, see on nüüd täpselt. Ehk siis võiks rullida. Võiks rullida. Nii, tõstan need muud asjad siit eest ära natukene. Tuleb nüüd natuke vaeva näha, sellepärast, et ta on ju päris tugev ja kui õhukeseks sa rullite umbes? No umbes nagu piparkooki. Kui ta väga õhukene teha, siis ta kipub jääma kõveraks, nagu seal mõned suuremad südamed on. Ja kui ta väga kõverad, sest ei ole midagi mu meelest. Mida suurem ja mida õhem, seda kõveramaks ta kipub jääma. Ja kui teha väga paks, siis ta lihtsalt ei taha ära kuivada ja kipub ebaühtlaseks kuivama. Ja kuskil selline 0,3 mm on siin, kui ma vaatan seda südant. Jah, umbes pool sentimeetrit võiks ta keskelt läbi olla.
No natukene jõudu rakendada ja... Kui kaua need ehted seisavad? Kuna nendes on soolasisaldus nii suur, et näid isegi hiired ei taha. Et võib isegi hoida kuskil pööningul, kus tegelikult hiired siis soojas elavad. Need on nüüd tegelikult eelmise aasta ehted, mis on keldris seisnud, et ei ole keegi neid seal söönud. Et saab teha selliseid piparkoogi ja küpsiselaadseid asju, mis säilivad põhimõtteliselt aastat, et ei pea nagu küsatust kuusotsest ära süüa. See on nagu vale piparkoogi mehikene, näeb sellise päris piparkoogi mehikese moodi välja, aga nagu ma aru sain, võib siis teda hoida igavesti ja igakord jõulud aeg taas karbist välja võtta ja uuesti kuusele rippuma panna. Selles mõttes see piparkoogi mehike on hea näide, et siin nagu kujukeste tegemise rulli juba väljamõtlemise juures tuleks nagu planeerida. Näiteks seda, mis pidi seda mehikest riputada. Miks seda peab välja mõtlema siis juba? Noh, võib juhtuda, et kui ei tee riputus auku, siis tuleb kas nöör kaela panna või siin läbi torgata. See ei ole muidugi väga hea toon ja tõepoolest. Et jah, võib-olla kuuse otsa ei ole nagu pigem mõistlikum riputada. Et läbi mõelda. Ja kui ta on umbes poole sentimetri paksune, siis on tiparkoogi vormid on need, mis aitavad. Tiparkoogi vormid võimalikult uued, võimalikult teravad. Et vahel on vanemade vormid ka nagu hästi armsad. Aga siis juhtub see, et kui nad ei ole enam piisavalt teravad, siis tekivad sellised teravad ääred, mis võib siis kas tikkuga tagasi lükata vormimise käigus või pärast liivapaperiga nagu üle käia, kes hästi viimistletud asja tahab. Veidi lihvida siis. Aga kui on olemas sellised korralikud uued piparkoogi vormid, siis tuleb lihtsalt hakata siit litsuma. Siis tuleb hakata litsuma ja natuke võib kaunistamise peale ka mõelda. Juba enne, kui hakkate valmis tegema. Et võib kasutada näiteks mingisugune, ma olen siit kaasa võtnud täiesti suvalise asju lasteriiulist, mingi laste mängutaine komplekti mustrirull. Nii. Või vakstut müüakse meetriga, et võib selle mustri siia sisse pressida. Peaks nüüd panema selle vakstu siia peale, taigna peale ja sa käid veel kord taigna rulliga üle. Just. Ja võib panna ka kahe vakstu vahele, kui ta nagu mõlemale poole mustrit saada. Ja suhteliselt tugevasti läbi rullida. No juba ma tahaks teha, kas see muster jäi sinna peale. See muster jääb siia peale. Väga ilus. Ja siis saab teha seda, et valida mingi kujund. Kui ma praegu otsin, kui siin on tehtud siis nagu muster enne peale, eks ju pressitud natuke? Seal on muster natuke enne peale pressitud, jah. Aga kui ma leitasin seda piparkoogi mehikest, mis on ju päriselt piparkoogi mehikese värvi, pruuni värvi, siis on siin süda, mis on natukene mustriga punane ja päriselt punane ja teiselt poolt, siis see värvi asi tuleb hiljem juba. Selle peale sa praegu ei mõtle. No, et tuleks ära vormida, mõelda välja need kaunistused, mis on sisse pressitud, mida saab pehmest peast teha. Ja siis panna kuivama soovitavalt... Aga need augud? Jaa. Need tuleb eks ju enne teha? Augud tuleb enne teha ja auke on väga mugav teha joogikõrtega. Ehk et riputus auke pisema kõrrega, kus suurt auku ei ole tarvis. Ja siis, kui on tarvis või on isu teha põimimiseks midagi, et pärast saab sellist ilusat punast nöörisid. Siis on mugav panna suurema läbimõõduga kõrs võtta, et on seda nööriselt lihtsalt mugavam läbi suruda. Nii, ja see tuleks ka nüüd ära teha. Ja see on natuke keerava liigutusega välja mõelda, kuhu need augud käivad. Ja siis tuleks võtta need kujundid, panna küpsetuspaperi peale. Ja maksimum 70 graadiga ahju, uks natuke irvakile jätta. Kui kauaks? Üks 10-12 tundi ja keerata neid seal. Terve öö või terve päev? No mõistlikum on hommikul alustada, sest mina keeraks neid esimeste tundide jooksul seal päris mitu korda. Et nad tõmbavad ühtepidi kumeraks, keerad teistpidi, tõmbavad teistpidi kumeraks, keerad jälle esimest pidi tagasi. Kuivavad ühtlasemalt ja kuivavad valgemaks. Selge. Merilin, ma praegu jätan su siia toimetama, sellepärast, et me kolmandas saate pooltunnis tuleme siia tagasi. Siis me saame natukene veel vaadata, mis sul siin on ja kuidas need asju kaunistada. Ja see punane pael on meil veel. Kuule, mis sellega saab? Kodust võib vaadata kõike, mis teeb mustreid, eks siis saab teha näiteks kogu see kabja jälgi. No siin on väga huvitav valik. Aga sellised toredad jõuluehted, jõulukaunistused täna hommikul sünnivad ja kõik sai algus sellest, et Merilin tegi valmis soolataigna, tegi juba kodus, aga me näitasime siin televisioonis ka, kuidas see käib, sellepärast, et siis on võimalik teha sellised väga toredaid kujundeid, mida ka kellegi fantaasia lubab. Aitäh Sirnele, selline siis täna on 29. novembril, aga 29. november on absoluutselt õige aeg alustada jõuluehete tegemisega, sellepärast, et need jõuluehted, mis täna hommikul siin televisioonis on juba sündinud ja sünnivad, peavad vastu. No ma ei saa öelda sajandeid, aga vähemalt igates 10 aastat küll, eks? No ma arvan, et peavad kauem ka.
No vot. Ei juhtu nendega midagi, ei söö neid keegi, ei pudise nad kuskile. Tuleb ilusasti hoida, nii nagu Merilin varem siin ütles juba hiire, et ka ei taha neid sellepärast, et see tainas, millest need jõuluehted on tehtud, on lihtsalt nii soolane. See koostis oli üks klaas korraliku soola, üks klaas maisitärklist. Ja pooltest klaasi jahu. Nii su jahu ja kuuma vett. Umbes kaks klaasi kuuma vett. Just, kõik kokku segada, tuleb selline mõnus mass ja siis see peaks seisma vähemalt pool tundi, et seda saaks hästi töödelda. Ühtlaseks segada, lasta natuke jahtuda, korralikult läbi sõtkuda, lasta seista paarkümmend minutit, kuni pool tundi ja siis rullida ja lõigata. Seda ma olen siin vaikselt teinud, et kõik asjad, mida kasutada sai, nii kaua kui see tainas pehme on, et hambaorgiga torkida, kõrrega auke sisse teha, et ei juhtuks, et peab pärast lumemehele paela kaela panema või silma välja torkama. Näiteks laste mänguasja kastikallale võib minna hobuse raua mingid kujundeid, templeid. Aha, siin ongi need hobuse raua väikised sellised jäljad vajutatud. Lego klotsidega saab mumme teha, mingid mustrirullid, autorattad, kõike saab kasutada. Aga need mustrid, mis on peale rullitavad, need tuleks enne lõikamist teha, et ei juhtuks nii nagu siin, et ta läheb selliseks lopärguseks. Enne lõikamist. See tähendab seda, et kui sul on see suur taigna tükk rullituna laua peal, siis tuleb need mustrid ära suruda ja siis teha nende piparkoogi vormidega kujundid. Igem, need, mis rullitavad edasi tagasi, need enne ära teha. Võib igasuguseid seemneid peale suruda. Need ilmselt küll kuivamise käigus tulevad lahti, aga siis on koht olemas ja saab tagasi liimida. Aha, liimiga pärast panna, kui juhuvad lahti. Ja siis ahju umbes maksimaalselt 70 graadiga uks natuke irvakile 10-12 tundi keerata ja tulevad välja sellised valged toorikud, millega saab siis erinevaid asju teha. Ma arvan, et ma annan sulle niidi ja naela. Nii. Jäta üks sõike saba siia taha ja proovi põimida. Umbes nii nagu... Mul on mingi eeskuju ka. Kuidagi nii nagu siin. Isegi täiskasvanatel on päris keeruline. Alustan keskelt või? Ei, ma pean alustama siit, sellepärast, et mul peab jääma see saba siia. Kui ma teen siia, ei tee mingit sõlme. Ei, sõlme ei tee. Isegi täiskasvanatel vahel on keeruline, et mõni tahab, et näeks kahelt poolt täpselt ühesugune välja. See tahab natukene mõtlemist saada. Ma võin omamoodi ka natukene teha, eks? Ma ei pea ju tegema sellist. Kuidas iganes? Mulle tegelikult endale meeldivad kõige rohkem sellised värvimate versioonid. Aga võib värvida. Nii, võib värvida. Millega võib värvida? Täiesti, mis on. Võib kuašidega värvida ja lakkida, võib igasuguseid sädelevaid liime kasutada. Kõike võib kasutada. Need on värvitud akrüülvärviga. Sellised väga kaua kestvad piparkoogid hambad sisse ei taha lüüa. Aga värv tuleks lihtsalt kanda, siis švammiga teed sa seda, jah? Mitte pintslikesega? Mina teen seda švammiga. Need on vist ka švammiga värvitud. Võib teha pintsliga, võib markeriga mustreid joonistada täpselt nii, kuidas parasjagu loovus võimaldab. Švammiga jääb selline tore, et jääb natuke seda valget, kui on sisse pressitud. Need, mis on sisse pressitud mustrid. Nendega on švammiga tõesti see hea efekt, et need on nüüd 4-aastase värvitud. Väga hästi värvitud. Ta on niimoodi nagu tõmmanud. Aga tegelikult, kui tahta nagu hästi puhast tulemust, siis võib tupsutada neid kõrgemaid kohti nagu, et see muster tuleb ilusti välja, kus on kaamera. Et saab teha selliseid asju. Nii, kui ma tegin sellise hästi lihtsa variandi. No võt, nägu, eks ole. Just. Väga tore. Olen alustanud jõuluhooajaga. Esimene minu poolt tehtud jõulukaunistus on valmis. Aga kõik see, mis me siin täna hommikul siis tegime, tehke kodus ka. Sellepärast, et see tundub ülilihtne olevat. See tainas kokku natukene aega ja siis need toredad kujundid piparkoogi vormidega ja erinevad kaunistusvõimalused ka leidke kõik see kodust üles. Merilin, aitäh sulle täna hommikul.